terputus sanad dengan gurunya, daripada gurunya sampai kepada Rasulullah SAW. Itulah tariqah yang benar. Jikalau tidaklah boleh kita berbai'ah, kita ambil daripada seseorang itu. Kita perlu tahu, selidik dulu guru-guru kita. Sudah ada suara belum? Live ni. Baik, sekali lagi saya terangkan. Ciri syekh yang sempurna, tidak ada suara tadi. Ciri syekh yang sempurna menurut Imam Al-Ghazali ialah, yang pertama, syekh yang sempurna itu mursyid. Kena ada 4 ciri syekh mursyid ini. Berpaling dari cinta dunia. Dia bukan cinta dunia, nampak memang macam dia gah, seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, gah pakaiannya dan sebagainya, tapi dunia tidak ada di hatinya. Dia zuhud. Zuhud hahuna, kata Nabi SAW. Zuhud itu di sini, bukan di pakaian. Berpaling dari cinta dunia. Jikalau masih lagi rakus dengan dunia, maka tidak boleh kita mengambil seorang itu sebagai guru kita. Dan mursyid ini juga menolak untuk suka penghormatan, penghargaan, jabatan dan sebagainya. Tidak bermuka-muka di hadapan pemerintah dan sebagainya. Penghormatan, diberi kehormatan, diberi penghinaan, kemudian tidak dihargai, ataupun dia diberi penghargaan, tidak diberi jabatan, ataupun diberi jabatan, dia tidak minta jabatan tapi diberi jabatan itu, mereka selalunya menolak dan sebagainya. Mereka sama saja, dihormati, tidak dihormati sama saja. Kemudian yang kedua, syekh yang basir, apa itu? Tajam mata hatinya. Tajam mata hati apa? Tajam mata hati ialah apa? Yang mampu melihat aib dirinya serta mencapai makam ihsan. Yes, mencapai makam ihsan. Itulah syekh yang sempurna, ciri mursyid. Mampu melihat aib dirinya, terbuka mata hatinya. Itulah para aulia dalam kitab-kitab tasawuf menyebut kasyaf. Yang sebenar-benar kasyaf ialah bukan melihat kepala orang mangki, kepala orang dongki, badan manusia, tetapi ialah melihat keaiban yang ada pada dirinya. Ya, ada orang ramai zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, untuk membuka mata hati ni, tiful ma'ani. Itu bukan matlamat kita bertariqah, itu bukan matlamat kita la ilaha illallah. Kita la ilaha illallah untuk semakin dekat kepada Allah. Kita Allah, matlamat kita Allah, bukan matlamat kita terbuka mata hati. Kita hendak melihat aib diri kita. Apabila kita melihat aib diri kita ini, maka barulah kita rasa diri kita ini tiada bersesuaian dengan hadis Nabi SAW. Maksud hadis itu ialah Allah berfirman dalam hadis Qudsi, aku bersama hamba-hambaku yang luluh hati mereka kasara. Itulah orang-orang yang apabila rasa diri mereka rendah tapi mereka dekat di sisi Allah, sesuai dengan hadis Nabi SAW. Kala Rasulullah SAW, man tawada'a lillah rafa'ahu Allah, wa man takabbar wada'ahu Allah. Siapa yang merendah diri kerana Allah, maka Allah akan mengangkat darjatnya tinggi. Siapa yang membesarkan diri, maka Allah akan merendahkannya serendah-rendahnya. Itu dia. Sehingga kan para ulama ada menyebut bahawa orang yang takabur ini, orang yang besar diri, mereka rasa mereka ni important, mereka ini ada keutamaan, tetapi mereka tidak ada apa-apa, mereka kecil. Sedangkan orang yang rasa diri mereka kecil di kalangan manusia, tapi sebenarnya manusia melihat mereka besar. Jadi apabila ada dalam kitab Tanqihul Qaul yang saya ingat oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, ditambah lagi oleh para ulama, sehingga mereka menyatakan seseorang ini yang orang yang merasakan diri mereka itu besar, mereka sebenarnya bukan saja dipandang kecil, tetapi mereka dipandang hina oleh orang-orang sekeliling mereka. Ini kata-kata dalam kitab, bukan kata-kata saya. Dipandang hina oleh orang-orang sekeliling mereka, bahkan lebih hina daripada anjing dan juga babi. Itu dalam kitab Tanqihul Qaul. Itu bersesuaianlah dengan yang hadis Nabi SAW yang saya sebut tadi. Jadi itu ciri syekh ini, bukan saja dia dapat melihat aib dirinya serta mencapai makam ihsan, tetapi
silsilahnya, iaitu amalannya itu bersambung kepada guru-gurunya hingga ke Rasulullah SAW, dan dia juga boleh membai'ahkan orang dan boleh membai'ahkan orang dan boleh mengijazahkan orang, tidak boleh sembarangan. Ini disiplin dalam tariqah. Seperti saya sebut tadi, mungkin tadi mikrofon ada rosak sedikit di live ini. Seperti saya sebut tadi, maaf saya terpaksa sebut GISBH, Global Ikhwan Sendirian Berhad Holding, terpaksa saya sebut juga, tidak diakui amalan aurat Muhammadiyah mereka itu batil. Aurat Muhammadiyah mereka itu, tariqah mereka batil. Aurat Muhammadiyah tariqah yang berpusat di Kelang dan juga di Madrasah Al-Ma'arif Singapura tidak iktiraf dari zaman 80-an ataupun 90-an, terputus. Almarhum almarhum ustaz, semoga Allah mengampuni dosanya jikalau ada buat kesilapan. Mudah-mudahan beliau dinaikkan darjatnya itu, Allah mengampuni dosanya dengan kebaikannya, Allah memandang kebaikannya itu dan menghapuskan dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya. GISBH tidak boleh mengamalkan tariqah aurat Muhammadiyah. Apabila tidak ada dalam silsilah itu putus, maka kerohanian itu ditukar kepada kesyaitanan. Ini dalam disiplin tasawuf, disiplin tariqah, sanad itu tidak boleh putus, sanad amalan itu. Yang ketiga, ciri syekh yang sempurna, ciri mursyid, lagi dua saja. Yang ketiga, sangat baik dalam riyadah, melatih diri, berupa sedikit makan, minum, bicara dan juga tidur. Kurangkan makan perut. Ini tempat yang paling Allah benci, ialah perut yang persyarat dengan makanan yang halal. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam kitab Penawar Bagi Hati oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Al-Indonesi radhiyallahu anhu wa rahimahullah taala, menyatakan bahawa orang beriman pergi balik, ulang alik, rumah ke masjid, masjid ke rumah, rumah ke masjid. Orang yang kuat makan dan kuat minum pergi balik, bukan rumah ke masjid, masjid ke rumah, rumah ke masjid, tapi daripada rumah ke jamban, jamban ke rumah, rumah ke jamban. Itu aja kerjanya. Waktu di jamban itu lebih baik digunakan untuk sebut la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Jadi kurangkan makan, merosakkan akal kita. Kurangkan makan. Kemudian bicara, kurang bicara dan kurang tidur juga. Syekh, ciri mursyid, ya, bersesuaian dengan hadis Nabi SAW, man kathura kalamuhu kathura saqtuhu, wa man kathura saqtuhu kathurat dhunubuhu, wa man kathurat dhunubuhu fannaru awla bihi, atau kama qala. Siapa yang banyak bicaranya, maka banyak kesalahannya. Siapa yang banyak kesalahannya, maka ditambah dosanya. Siapa yang ditambah dosanya, maka surat dunubuhu, siapa yang banyak ditambah dosanya itu, maka nerakalah yang lebih layak untuknya. Syekh mursyid ni tak boleh banyak bicara, melainkan dalam kuliah saja. Itu yang keempat, yang terakhir, dengan mengikuti syekh itu akan menjadikan murid berakhlak baik dan memiliki sifat-sifat mahmudah seperti sabar, syukur, tawakal, yakin, dermawan, qanaah dan sebagainya. Kerana syekh ini kuat, guru ini, murid adalah cerminan guru yang benar. Jikalau guru tidak benar, habis. Ada orang, mereka fikir mereka boleh bai'ahkan orang, mereka boleh ijazahkan orang, mereka fikir mereka boleh nampak jin. Oh, ini siapa cakap amalan kita terputus? Tidak terputus. Jin, nampak jin bukan matlamat. Tengok adab akhlak tu, mengumpat ke tidak. Guru tu kaki mengumpat tak? Kaki mengumpat, habis, hancur. Itu ciri-ciri syekh yang sempurna, mursyid. Nanti insya-Allah lah, lagi 2 minggu kita sambung. Kita akhiri yang tasbih kafarah surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka as-sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي
Allah